Baengh orn hnoi, ih hnoi doqc nyei Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou 8 zaang 14 mingh taux 17, gorngv taux Yesu zorc mienh camv nyei baengc longx. Yesu bieqc Bide nyei biauv, buatc Bide nyei maa-diev butv baengc, sin jorm nyei, bueix jienv wuov coux. Yesu nanv ninh nyei buoz, sin ziouc laangh mi'aqv. Ninh ziouc jiez sin daaih fu-sux Yesu. Lungh maanz hmuangx maaih mienh dorh zuqc mienv muoqv nyei mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Yesu gorngv nduqc joux waac hnangv, ziouc zunc mienv cuotv nzengc mi'aqv. Dauh dauh nyei baengc yaac zorc longx nzengc. Ninh hnangv naaiv zoux weic bun ninh zoux nyei sic cuotv daaih doix douc waac nyei mienh, I^saa^yaa, gorngv nyei waac. I^saa^yaa gorngv, Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, yaac teix yie mbuo nyei zeqc naanc. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Ninh hnamv meih, ninh hnamv yie. Ninh za'gengh oix bun mbuo nyei sin-sei wangc siangx, yaac jienv jiex ninh oix bun mbuo nyei lingh wuonh duqv wangc siangx orqc. Aamen. Laengz zingh oc.